Todo parece perfecto. Dos amigos en un bote, disfrutando del sol y la brisa marina. Pero de repente, uno de ellos se fija en algo en el horizonte. Algo que no parece normal. ¿Qué es eso? Una columna oscura comienza a formarse, moviéndose rápidamente hacia ellos. El cielo cambia de color y la calma se convierte en tensión. Mientras intentan entender lo que ven, se dan cuenta de que no es cualquier tormenta. Es una tromba marina, una enorme columna de agua y viento retorciéndose peligrosamente hacia su bote. El tiempo corre, y el pánico se apodera de ellos mientras deciden si huir o enfrentarse al poder de la naturaleza. ¿Tú qué hubieras hecho en su lugar?